Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аҟәатәи амшын баӷәаза асқьали авокзал ахыбреи рҭагылазаашьа ҭҵаауп, реиҭашьақәыргылара ауеит. Ашықәс зегьы асасцәа ҳтәыла радыԥхьаларазы апроект ҿыцқәа. Абна аҟынтәи ақалақь ахь Синоп азааигәара аҩнеихагылақәа рыҵаҟа амшә гәаҭан. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳҭыжьымҭа хацҳаркуеит амш ахҭыс ала. Лыхнытәи ауахәамаҿы имҩаԥысит анцәа имҵаныҳәара. Уи иалахәын Аԥсны араионқәа рхаҭарнакцәа, иара убас Урыстәылантәи асасцәа. Ԥшьышықәса иреиҳауп ас еиԥш иҟоу аныҳәарақәа араҟа имҩаԥыргоижьҭеи. Сегодня очень торжественный день для Абхазии, потому что исполняется 111 лет со дня, когда икона, которая хранится уже здесь столько лет, была перенесена из Гудауты в Лыхнинский храм. Это икона Знамения Пресвятой Богородицы, которая была написана в начале 20-го столетия по просьбе епископа Андрея, князя Ухтомского. Он был с 1911 по 1913 годы епископом Сухумским во время Российской империи. И за свою большую любовь к абхазскому народу он хотел выразить эту любовь тем, что подарил такую чудесную икону сюда, в сердце Абхазии, в Лыхны. Эта икона была написана по его просьбе в Серафимо-Понятаевском монастыре в Нижегородской губернии. Это был, можно сказать, второй монастырь, связанный с жизнью преподобного Серафима Саровского, великого русского святого и чудотворца. И надо отметить, что в 1903 году состоялась канонизация святого Серафима Саровского, на которой присутствовал лично император Николай II и его семья. И в том числе надо отметить, что рождение наследника императора Николая II, цесаревича Алексея, тоже было связано с чудом. Эти 111 лет, с 6 декабря 1914 года по сей день, 6 декабря 2025 года, эта икона всегда хранилась здесь, в Лыхны. И таким благословением отца Виссариона сегодня впервые она будет выноситься, и мы будем делать крестный ход вокруг нашего древнего храма. Абри амш аныҳәа дуӡӡа, алԥха ҳаманы, агәаԥха ҳаманы, аԥсуа жәлар зегьы, унанҳа, ҳара ҳажәлар ианакәызаалак жәытәнатә аахыс қьырсиан шьҭран. Ҳқьабз, ҳҵас, ҳҭоурых зегьы иара иадҳәалан. Абарҭ зегь ҳмырӡо, унан абааԥсы, ҳазбабзиаха ҳаиҭасны, арыӷьарахь ҳҵәины, иаҳхаҳгақәаз зегьы ҳхаршҭны, абри иахьатәи аныҳәа дуӡӡа ҳадныҳәаланы, ҳажәлар адныҳәаланы, ахәыҷқәа ԥсынҵры рыманы, ргәы иҭаркыз зегьы, абарҭ зегьы иахьнагӡаратәы Анцәа дуӡӡа ҳуҳәоит, Анцәа дуӡӡа иан, бнапы бкасқәыршә ибықәыршәо, ҳакәыршаны ҳахҩаны ҳабхьчарц ҳбыҳәоит. Ашықәс зегьы асасцәа ҳтәыла иаҭаауа аҟаҵара акырӡа аҵанакуеит ҳреспубликазы. Уи ҳасаб азуны Аԥсны атуризм аминистрра хықәкыс иамоуп ахҭыстә туризм аҿиара. Уи инаҷыдангьы аминистр иаԥшьигеит 2026 шықәсазы ахҭыстә мзар аԥҵара. Атуризм ҳекономика ашьҭыхразы ихадоу ахырхарҭақәа ируакуп. Уи аҿиара анаиу, иӡбаху азҵаарақәа рацәахоит. Усҟан аҳәынҭқарра иалало ашәахтәқәагьы еизҳауеит. Урҭ рылоуп ишышьақәгылоу аҳәынҭқарратә биуџьет аӷьыракгьы. Есышықәса ҳтәыла ауааԥсыра ргәыӷрақәа адҳәало асезон ааира иазыԥшуп. Аха уи аԥхынтәи асезон ҳәа ҳзышьҭоу кьаҿуп. Асезонқәа рыбжьара асасцәа ҳтәыла радыԥхьалара акырӡа аҵанакуеит ҳреспубликазы. Уи ҳасаб азуны Аԥсны атуризм аминистрра хықәкыс иамоуп ахҭыстә туризм аҿиара. Уи инаҷыдангьы аминистр иаԥшьигеит 2026 шықәсазы ахҭыстә мзар аԥҵара. Атәыла мрагылареи мраҭашәареи ахәҭақәа инеибеиԥшны аԥсшьаҩцәа дзыԥхьалаша атуристтә ҭыԥқәа реиҿкаара. Ахҭыстә мзар аҿы иалагалоуп еиуеиԥшым афестивальқәа. Аԥсны зынӡаск имҩаԥаҳамгахьоу, даара аинтерес зҵоу. асасцәа Аԥсны иадзыԥхьало. Иара убасгьы арҭ афестивальқәа ртәы анаҳҳәо, иҳамҳәар залшом урҭ аҭыԥантәи ауааԥсыра рзынгьы ишыцхыраагӡоу. Ҳара иаҳбарҭан уи иҳаҩсыз агастрофестивальқәа рҿы аҭагылазаашьа бзиа аԥҵан, иӡырыргартә, иаҳҳәап, аҩыҟаҵаҩцәа раалыҵқәа, ачысҟаҵаҩцәа, иара убасгьы ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа знапы алаку, урҭгьы алшара бзиа рыман иӡырыргаратәы. Аԥсны Аҳәынҭқарра атуризм аминистрра рҽазҵәылхны рнапы алакуп абри ахҭыстә туризм аҿиара, асезон бжьара атуристцәа Аԥсныҟа раара ахыԥхьаӡара аизырҳара. Иара убасгьы ҳара атуристцәа рхыԥхьаӡара аизырҳара атәы анаҳҳәо, хықәкы хадасгьы иҳамоуп урҭ ҽазны иргәарԥханы арахь игьежьыртә еиԥш. Ари аус иабзоураны ҳтәыла иаҭаауа асасцәа ироуеит алшара аԥсуа қыҭақәеи рыԥсҭазаашьоу аилкаара, аԥсуа нхаҩы инхашьа-инҵышьа агәылаԥшра, уи лабҿаба абара. Хымԥада, уи алыршахарц азы аиҿкаара аҭахуп, аԥсшьаҩцәа рзы аангыларҭақәа ҟалароуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҟны ас еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵаразы аинфраструктура аиӷьтәразы аусурақәа цоит. Иҿыцу аекскурсиатә маршрутқәа аԥҵахоит. Ҳазҭало ашықәс азы иазгәаҭоуп Отаԥ ақыҭа Абрыскьыл иҳаԥаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхацыркреи Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳаблаҿы амҩа аҟаҵареи. Аԥсны Аҳәынҭқарра атуризм аминистр аминистр Асҭамыр Лагәуа иҽазҵәылхны инапы алакуп абри аԥсуа қыҭа рахь аԥсшьаҩцәа иааны ирбаратәы, ҳқьабзқәа, ҳкультура, ҳчысҟаҵара рбаратәы аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵара. Угәы иамыхәар залшом, иаҳҳәап, Урыстәылантәи ауаҩы дааны иахьа абра аԥсуаа рыбзазашьа, ркультура, ртрадициақәа абри ақыҭараҿы дагәылахалан ибар, иаҳар, уи еиҳау аӡыргара ыҟоуп ҳәа сара сыҟаӡам. Оксана Тапаӷәыаԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит ҳтәылахь иаауа аԥсшьаҩцәа ақыҭа ишазҿлымҳау, ҳатрадициақәа аинтерес шырзаҵоу. Лассы-лассы имҩаԥысуа агастрофестивальқәа уи дыршаҳаҭуеит. Аԥсуа шәақәа ракәзар, ргьама иақәшәоит. Ҳәара аҭахума, иамоуп еиуеиԥшым акәамаҵамарақәа, уи зегьы ааидкыланы иаразнак аҟаҵара уадаҩуп, избанзар аԥсуа қыҭақәа рҿы иаауа атурист изымариазароуп, дааны нас инхарҭа ҭыԥ ыҟазароуп. Иаҳҳәап, абыржәы амандарина сезон ыҟоуп, зегьы иаҳбарҭоуп. Абыржәы аԥсшьаҩы ақыҭаҿ дааны амандарина шҿырхуа ибартә, агьама ибар, Аԥсны азыҳәан уи даараӡа аӡыргара бзиоуп. Иара убасгьы амандарина атәы анаҳҳәо, инаҷыдангьы афеихәа ыҟоуп, еиуеиԥшым егьырҭ ашәырхкқәа ыҟоуп, аҭагалан иадҳәалоу. Уигьы ҳара ҳзын даараӡа акрызҵазкуа усуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Ахҭыстә мзар амҽхак ҭбаауп, уа иарбоуп хыԥхьаӡара рацәала аусмҩаԥгатәқәа. Лассы, жьырныҳәамзазы имҩаԥгахоит афестиваль «Мандарин». Уи ҵыԥхгьы еиҿкаан, азҿлымҳара бзиагьы аман. Оксана Тапаӷәыаԥҳа лажәақәа рыла, ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ирзыԥшуп уаанӡа Аԥсны еиҿырымкаацыз апроектқәа. Иҩбахаз афестивальк ахьӡ сҳәоит, абри нас адәахьтәи амузыкантцәа ҳәа, «Уличные музыканты» захьӡу, Аԥсны имҩаԥысран иҟоуп 2016-тәи ашықәс азын. Даараӡа аинтерес аҵаны имҩаԥысуеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп, убригьы ахҭыстә мзараҿы иарбоуп, уи инаҷыдангьы ирацәоуп убыс зынӡаск имҩаԥаҳамгахьоу Аԥсны ахырхарҭа ҿыцқәа рыла ишьақәгылоу афестивальқәа ртәы шымҩаԥысуа. Иҟоу адыррақәа рыла, 2026 шықәса беиахоит иџьаушьаша ухы зхшауа дзыԥхьалаша афестивальқәа рыла. Аԥсны атуризм аминистр аҟны иақәгәыӷуеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы аҿиара бзиаӡа змоу ахҭыстә туризм ҳтәылаҿгьы ахаҳара аиуп ҳәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Аҟәатәи амшын баӷәаза асқьали авокзал ахыбреи рҭагылазаашьа аҭҵааразы агәаҭарақәа хыркәшоуп. Арҭ аобиектқәа рхархәара шауа, аиҭашьақәыргыларазы ашәарҭара шаадмырԥшуала алкаа ҟаҵоуп. Зымҽхак ҭбааз аусурақәа еицымҩаԥыргеит амшын ӷба рныҟәара анџьныртә ҟәшеи Урыстәылантәи иадыԥхьалаз аспециалистцәеи. Аҭоурых змоу аобиектқәа, асқьали авокзал ахыбреи рҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы инарҭбаауа акомплекстә гәаҭара еиҿкаан. Аусурақәа хацыркын сынтәатәи аԥхынразы. Урҭ рымҩаԥгаразы иаҭахын иҷыдоу азнеишьа, ҳаамҭазтәи атехника. Ҳтәылаҟны ас еиԥш аусура амҩаԥгара зылшо наплакқәа ыҟаӡам. Убри аҟынтә иадыԥхьалан Урыстәылантәи аспециалистцәа. Абхазское морское пароходство совместно с профильными специалистами из Российской Федерации провело техническое обследование комплексное здания морского вокзала и причала номер 6, на котором стоит это здание. Это сложный процесс, и оборудование достаточно сложное. Комплекс включал в себя много работ. Некоторые из них — это геофизическое обследование свайных опор причального сооружения, вскрытие несущих конструкций с отбором образцов для лабораторных исследований, составления расчётных схем. Ари ус мариамызт. Аҟәатәи амшынтә баӷәаза афбатәи асқьала ашьаҟақәа ахьынӡаӷәӷәоу аилкааразы ргеофизикатә ҭҵаара мҩаԥган. Обиектқәа злыху аматериалқәа рдырразы алабораториатә гәаҭара ҟаҵан. Урҭ рлыҵшәақәа рыла еилкаахон ҳаамҭазы рҭагылазаашьа. Иахьатәи аамҭа иақәшәо алазертә маругақәа рхы иархәаны, алазертә, урысшәала уҳәозар, 3D моделирование или лазерное сканирование уҳәозар еиԥш, убри аҩыза аусмҩаԥгатә ҟаҵан, уи иахьазын иҳалнаршоит, 3D зырҳәо аобиект амодель ҳауит, убри амодель ала уаҵәы ма апроект, ма иара аиҭашьақәыргылара аусмҩаԥгатәқәа аныҟаҳҵо азыҳәан даара хархәага бзиас иҟалоит. Избан акәзар, иара аҩныҵҟа иамоуп еиуеиԥшым иахьатәи аҭагылазаашьа узырбо аҟазшьақәа, уаҵәы апроект ҟазҵо аинженерцәа ирыхәо. Аҭыԥан рҽыԥсахуа аус руан еиуеиԥшым аспециалистцәа. Ахархәара рыман ихымԥадатәиз амаругақәа. Анаҩс Урыстәылатәи алабораториақәа рҿы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит, аматериалқәа еизыргеит, алкаа аздырхиеит. Сперва был построен, соответственно, причал, а примерно в 77-м году уже был разработан проект здания морского вокзала. Я хотел бы отдельно отметить, как раз по этому поводу тоже, специалисты из России, которые были приглашены сюда, были искренне впечатлены состоянием и сохранностью этих объектов. Итогом всего этого обследования стало составление заключения, полного заключения комплексного обследования с выводами по обследованию и рекомендациями по возможному восстановлению или реконструкции здания и причала. Экспертное заключение следующее. Причал номер 6 и здание морского вокзала сохраняет свою несущую способность и ремонтопригодно, то есть подлежит реконструкции или восстановлению. Иҳаман аиҿцәажәарақәа, аусҭгылаҩцәа иадҵаалон, иазхәыцуеит, уажәгьы иазхәыцуеит, аус адырулоит, иаҳбо аусура здаҳуаз аобиект аиҭашьақәыргылара иалацәажәоит. Иаадыруеит, еилаҳкаауеит, уаҵәы ари аобиект аиҭашьақәыргылара ахарџь рацәа шаҭаху рдыруеит, уи азын абри аҩыза аусура, абри аҩыза аҭҵааратә ду усура акомплекстә гәаҭара шаҭахыз азҵаара ықәгылеит. Иахьа имҩаԥаҳгеит, иадҵаалоз аусҭгылаҩцәа ираҳҭеит алкаақәа. Ушьҭа даргьы ҳаргьы аус ҳадҳулалоит, насгьы иаҭаху ахарџь ма дара, ма аҳәынҭқарра иазыԥшаауазар, ушьҭа егьи аетап ҳалацәажәозар, иаҭахуп апроект аҟаҵара, насгьы изеиԥшрахо ари аобиект аиҭашьақәыргылара шԥаҟаҵатәу, убарҭ аусқәа зегьы ԥхьаҟа ишьҭоуп. Иҟаҵоу алкаақәа ахыбра аҿиаразы апроект ҟаҵареи аплан ҟаҵареи рахь аиасра алнаршоит. Раԥхьаӡатәи иара иандыргылоз ахаҿсахьа уалацәажәартә иҟоуп, аха иара афункционал, раԥхьа иргыланы Аԥсны амшынқәа рныҟәара азыҳәан, апассажиртә терминал аусура азыҳәан иахәҭоу амшынтә вокзал, егьырҭ еиуеиԥшым аусбарҭақәа, аҳазалхратә наплакы, аҳәаахьчаратә наплакы, ашәарҭадаратә наплакқәа зегьы иахәҭоу рҭыԥқәа ҟаҵазароуп. Ҳара ҳусбарҭақәа зегьы рҭыԥқәагьы зегьы гәаҭаны иҟаҵаны, уи ашьҭахь иаанхозар аҭыԥ, ақалақь ауаажәлар иргәаԥхо, иаҳҳәап, ма акрыфарҭақәа, ма иҟалар ҟалоит, ма музеик амшын иадҳәало, иаҳҳәап. Уи зегьы ушьҭа уалацәажәартә иҟоуп, макьаназын ишьақәырӷәӷәаӡам, аха ҳара абас ауп ишаҳбо уажәазын. Аҟәатәи амшын баӷәаза асқьали авокзал ахыбри амҳаџьыраа рыԥшаҳәа иузаҟәымҭхуа иадҳәалоуп. Иара Аахыҵ Кавказтәи арегион аҿы зегь реиҳа ихадоу атранспорттә еимадарақәа иреиуоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшала»-азы. Аԥҵара 29-30 рзы Никарагуа имҩаԥысит жәларбжьаратәи агастрономиеи акультуреи атрадициақәеи рфестиваль. Аусмҩаԥгатә еиднакылеит 39 тәыла рхаҭарнакцәа. Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакра азиуан Ареспублика Никарагуа иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ. Аԥснытәи апавилион Китаитәи Жәлар Республика апавилион аҿаԥхьеи Урыстәылатәи Афедерациеи Франциатәи Ареспубликеи рпавилионқәа ирывагылан. Уи иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала асасцәа, урҭ рыбжьара зыҩаӡара ҳараку адипломатцәа. Ҳара ҳтәқәа асасцәа ашәеилаҵа, аџьыка, ауатка ршрыла ирԥылеит. Жәларбжьаратәи агастрономиеи акультуреи рфестиваль ажәларқәа реиҩызара арӷәӷәареи атрадициақәеи акультуреи раарԥшразы платформаны иҟоуп. иҭабуп. Абри атәы азгәеиҭеит Ареспублика Никарагуа иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Инар Ладариа. Иара Телла ҳаҽимадеит. Ҳаҭыр зқәу аԥсуа телехәаԥшцәа, салам шәаҳҭоит Никарагуа аҳҭнықалақь Манагуа аҟынтә. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡала Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа Никарагуа иҟоу ҳалахәын. Иара ахатә культуратә гастрономтә цәыргақәҵа мҩаԥнагеит. Ҳара ҳпавилион Китай, Урыстәыла Афедерациа, Франциа апавилионқәа ирывагылан. Аԥснытәи апавилион иҭааит ирацәаны ауааԥсыра, Никарагуа аҳәынҭқарра ахада аабжьгаҩ Камило Ортега, акультура министр Рамон Родригес, атуризм министр Мара Стоти, Манагуа ақалақь ахада Рейна Руеда, Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Деденев, Венесуела ацҳаражәҳәаҩ Хосе Аруи, егьырҭ Никарагуа Республика аҟны аккредитациа змоу адипломатцәа. Жәларбжьаратәи абри афестиваль даараӡа акрызҵазкуа усуп, аинтерес злоу фестивалиуп, иара адунеи ажәларқәа реиҩызара арӷәӷәаразы, иара убас атрадициақәеи акультуреи раарԥшразы ҭыԥны иҟоуп. Уасил Царгәыш ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль Кремльтәи ахан аҿы қәҿиарала иқәгылеит. Артистцәа инарыгӡеит аԥсуа кәашара, ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит, анапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Афестиваль «Укәаша, ушәаҳәа, сара Сурыстәыла» агала-концерт мҩаԥысит ԥхынҷкәын 5 рзы. Шәахәаԥш Алхас Ԥсардиа иазирхиаз анҵамҭа. «Укәаша, ушәаҳәа, сара Сурыстәыла» захьӡыз афестиваль ашҟа ааԥхьара змаз Уасил Царгәыш ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи зҽаԥсазтәыз ансамбль араҟа инарыгӡеит аԥсуа чара, аҭацаагара аазырԥшуа акәашара. Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп Аԥсны жәлар рартист Валери Константин-иԥа Ҭаниа. Гәахәара дула арахь имҩахыҵыз артистцәа рцәаныррақәа ҳацеиҩыршеит. Асценаҿы ақәгылара сара сзыҳәан даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп. Аколлектив сызлахәу ауаа маҷӡам, даараӡа ирацәоуп. Гәахәарыла иҳадаҳкылоит абри аҩыза ақәгылара, ари аҩыза асцена дуқәа рҿы есааира ҳақәгылалар, ҳколлектив азыҳәан даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҿар зызҳауа ирзеиӷьасшьар сҭахуп, акультура рнапы адкыланы, рхы адкыланы аус руларц, ирызҳаларц. Ҽазыҟаҵара даара амч дуқәа аҭахын, аха ҳгәы изҳаны, ҳахьцо дырны, даара ибзианы ҳҽазыҟаҳҵон, ихәлаанӡагьы ҳзал ҳаҩнан, аха зегьы ргәы изҳаны, даара гәахәарыла аус руан. Ихадоу асцена ақәгылара даара имариам, угәы хыҭ-хыҭуеит, аха убас ҳгәы изҳаны аҽазыҟаҵара ҳаҿын. Сгәы иаанагоит, ишаҭаху зегь мҩаԥысуеит. Ҳахәаԥшцәа, сгәы иаанагоит, ргәаҟынӡа инаҳгоит ҳкультура, ҳқьабз, ҳаԥсҭазаашьа аԥшӡара зегьы. Ачара ԥшӡа шымҩаԥырго, ҳҵас, ҳқьабз зегьы убра иаҵанакуеит, убри азын убриоуп иалаҳхыз. Ус ҳгәы иаанагоит, даараӡа иԥшӡаны, асцена аҟынтә еиԥш иубарҭахоит ҳәа. Урыстәыла зегьтәи афестиваль «Укәаша, ушәаҳәа, сара Сурыстәыла» захьӡу уажәшьҭа аантәуп имҩаԥыргоижьҭеи, иара ахықәкы хадақәа ируакуп аҟазара злоу артистцәа злахәу ансамбльқәа реидкылара, рԥышәеимдара, иара убас ахатәы сахьаркыратә ҟазара аӡыргара. Культивируем это и развиваем, и стараемся привлечь это в сердца и в души детей и молодёжи. Потому что, конечно же, одними из многочисленных участников являются именно детские коллективы и молодёжные коллективы. Более того, уникальность нашего фестиваля заключается в том, что, ну, во-первых, участие бесплатное. Это абсолютно уникальный фестиваль в том, что наряду с государственными, академическими, профессиональными коллективами на одной сцене имеют возможность выступать самодеятельные и полупрофессиональные коллективы. Аԥхьатәи аԥшьышықәса Кремльтәи ахан асценаҟны мацара акәызҭгьы иахьымҩаԥысуаз, аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟоуп иалагалоу аҽыԥсахрақәа. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡан иааидкылан 180 еилазаара алархәын. Иалкаахаз 16 еиуеиԥшым ансамбльқәа афестиваль ахыркәшаратә концерт иалархәхеит. Потому что мы видели здесь, в Кремле, когда профессионалы, которые не видели себя друг друга многие годы, встречались и общались здесь, делились своим творчеством. Сегодня, приходя в регионы, мы можем увидеть и потенциал региональных коллективов, и, конечно, привести в регионы и профессиональные коллективы из других регионов. То есть это такой обмен и такая коллаборация, которая позволяет обогащаться, видеть друг друга и, естественно, идти вперёд. И вот за 4 года региональных этапов хочу отметить, что многие коллективы просто выросли. Выросли в профессиональном смысле, выросли в культуре исполнительского мастерства, в культуре костюма, что немаловажно. Ну и, конечно, даже в культуре контента, который представляет на экранах, когда идёт их исполнение. Самодеятельные полупрофессиональные коллективы, они тянутся, они развиваются, вы не представляете. Мы прошли шесть регионов в этом году, от Волги до Енисея. Это Йошкар-Ола, это Севастополь, Республика Крым, это Вологда, Ульяновск, Красноярск. Мы перешагнули границы Российской Федерации и провели региональный отборочный этап в Республике Абхазия в городе Сухум. И вот традиционно финал нашего фестиваля проходит в Государственном Кремлевском дворце. Ақәгылара ахыркәшамҭазы рҟазара аҩаӡара алкааз уны Уасил Царгәыш ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи зҽаԥсазтәыз ансамбль аҳаҭыртә шәҟәы анаршьеит. Народной песни и танца Абхазии имени Василия Царгуш, художественному руководителю, заслуженному артисту Абхазской ССР, народному артисту Абхазии и народному артисту Карачаево-Черкесской Республики, лауреату премии правительства Российской Федерации в области культуры Валерию Константиновичу Тания вручается благодарность за сотрудничество и многолетнюю поддержку Всероссийского фестиваля народного и сценического искусства «Танцуй и пой, моя Россия». Афестиваль «Укәаша, ушәаҳәа, сара сУрыстәыла» 3000-ҩык инарзынаԥшуа артистцәа еиднакылеит, қәрала 6 шықәса зхыҵуа инадыркны 80 шықәсанӡа. Аԥснынтәи ансамбль рықәгылара ахәаԥшцәа ршьапы иқәгылан напеинҟьарыла ирыдыркылеит. Алхас Ԥсардиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Ажәабжь бзиа, Аԥсуа телехәаԥшра астудиа хада иҿыцу арлашагатә техникала еибыҭоуп. Ари ҽнакала иҟаҵоу усӡам. Хәҭа-хәҭала арлашагақәа аахәан, анаҩсан ажәытәқәа кныхны аҿыцқәа рыла иԥсахын. Астудиа хада иадҳәалоу зегьы, уаҟа здырраҭарақәа ҭазыҩуа авторцәа, ишиаша ицо аефирқәа рахь иҭыҵуа, ажәакала, ҳарҿиаратә коллектив зегьы гәахәарыла иҳадаҳкылеит асеиԥш арҿыцрақәа. Арлашагатә техника аахәара алыршахеит Аԥсуа телехәаԥшра абиуџьет ала. В этой студии примерно около 10 лет работало предыдущее осветительное оборудование, Логокам, но там использовались люминесцентные трубки. По тем временам это был, конечно же, прорыв, но за 10 лет они уже пришли в частичную негодность, там терялась яркость и так далее. И было принято решение обновления осветительного оборудования студии. Естественно, мы пришли на светодиодное оборудование. И это оборудование, оно намного лучше работает, намного эффективнее работает. И есть возможность это оборудование подключать к цифровому пульту. И благодаря этому цифровому пульту у нас будет возможность дистанционного регулирования и яркости, и цвета осветительного оборудования. И в расстановке оборудования нам очень сильно помогли наши российские коллеги с телеканала RT. Они вообще очень много технических вопросов нам помогают решать. И благодаря этому мы немного изменили осветительную схему в этой студии. И даже по нашим передачам можно видеть, что яркость картинки и цветопередача улучшилась. Сейчас у нас есть новый экран, у которого есть определённая температура излучения, температура свечения, и этот экран и наши осветительные приборы, они примерно в одинаковом световом диапазоне находятся. И благодаря этому картинка воспринимается намного гармоничнее. В ближайшее время мы должны довесить нашу студию оставшимися приборами и подключить их к цифровому пульту. И, кстати, наверняка наши зрители заметили, что последние 2 месяца качество картинки в верхней студии также изменилось, потому что помимо осветительного оборудования в нижней студии, также была произведена замена в верхней студии, в студии новостей. Это бюджет АГТРК, и мы в течение года приобретаем всё необходимое оборудование. Это и осветительное оборудование, пытаемся обновлять камерный парк, микрофонное оборудование. Абна аҟынтәи ақалақь ахь Синоп азааигәара аҩнеихагылақәа рыҵаҟа амшә гәаҭан. Ашарԥаз акамера иҭнахит. Азныказы аинтерес узцәырнагар алшоит афакт, аха уааиԥхьхәыцаар угәы лҭыԥсаауеит. Мап, абнатә ԥстәқәа абна иабароуп, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы агыгшәыгқәа ауаа рынхарҭақәа рахь илбаауа иалагеит. Иҟаҵатәузеи ус иҟамларц? Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ари ижәбо амшә гәаҭан Синоп Веденски имҩаҿы, ашьыжь 5 сааҭки 36 минуҭи рзы. Иара ҭнахит аҩнеихагылаҿ иҟаз акамера. Авидео асоциалтә ҳақәа рҿы аларҵәара аиуит. Амшә ауаа рынхарҭақәа ирзааигәахоит абнараҿы иафаша анагхалак. Уажәааны рыҭрақәа ҟаҵаны аӡынразы иԥхьарылар акәын, аха иҟалалоит убас еиԥш рыҭрақәа рахь ианымнеиуа ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Мурман Соломка. Ачымазарақәа ахьны иҟазаргьы ҟалоит. Убри зегьы нас уигьы амазар ҟалоит, ичмазаҩхазаргьы ҟалоит, насгьы афатә агзаргьы ҟалоит, амла иакны илбаазаргьы ҟалоит. Насгьы амшқәа шыҟоу жәбоит, аӡынра мааиӡац, ибзиан, насгьы ирцәеилагазаргьы ҟалоит, аӡын иԥхарроуп, макьана афатә шырԥшаауа иаҳнагоит. Аԥсны абнақәа рҿы иҟоу Кавказские бурые медведи ауп. Дара ара еиҵоуп Урыстәыла иҟоу раасҭа. Мурман Соломка иажәақәа рыла, амшәқәа рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Уи рҳәоит аҳәырԥсаррақәа зыхьчо аинспекторцәагьы. Игәаанагарала, ахыԥхьаӡара арацәара иахҟьаны абнаҿы рыфатә рыцәмаҷхазаргьы ауеит. Амла акраныҟәо дара рзыҳәан ирфо ахьа, ахьа аҟамзаз, ахьа сынтәа ақәагьы млеиӡеит, иахазаргьы ҟалоит, аԥсабара иара убыс нас, убыс иҟалеит, икаԥсазар ҟалоит заа, икаԥсазар ҟалоит, иамоут азхара, насгьы иафоз азхара анамоу, ишашьҭоу убыс иахнагоит. Убыс иҟалалоит убри, зны-зынла, Урыстәыла дуӡӡа амшәқәа амҩаду ахьгьы икылсуеит, убран зны-зынла акрырҿарҵоит азыҳәа. Ижәбо ашьабсҭа ҭыхын Баӷмаран ақыҭан. Абнатә ԥстәы анхацәа ирбарҭахеит шьыбжьонк Елашәыртәи аҟәара азааигәара. Асовет Еидгылаан араион ақыҭақәа зегьы ҭырҭәааны ауаа анынхоз ас еиԥш иҟаз ахҭысқәа рхыԥхьаӡара маҷын, аха усҟан ашәарыцаҩцәагьы еиҳа ирацәаҩын. Иахьазы ақыҭақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы ҭелла ҳаҽимаадеит Отаԥ ақыҭа ахада ашәарыцаҩ Ҭенгиз Адлеиба. Агыгшәыгқәа рхыԥхьаӡара рацәахеит, аиҳарак амшәқәа, ақәыџьмақәа, абгалаџқәа, иаҳа нас ирацәоу ажәылаа ԥхасҭа рызҭо ирацәахаз иҿиаз, иаҳа нас анкьа хәыҷык иазҿлымҳазар акәхарын ашәарыцацәагь уажәы шамаха дара иара иалкаан амшәқәа, ачымазарақәа рымоуп. Нас шамахагьы уаҩ ихы нас иаирхәом, абас аумагьума, ацәазы, ус иара ианаамҭоу ашәарыцара быжьҭагаларахьгьы ацәазыгьы ус шаказ егьик ашәарыцацәагьы аныршьо ҳәа рҽазҵәылхҵәҟьан амшә ҳшьында ҳәа. Шамаха ашәарыцо маҷуп, имаҷуп. Дара рацәоуп, дара ҿиеит, дара нас ауаҩы изааигәахо иалагеит, иаҳа ҩада ашәаԥыџьаԥ рыфатә анмаҷхалак, иаҳа ақыҭақәа рахь афатә, ақьаԥҭақәа ауаа ахьахыҵыз, араса, ашәыр, ақәыр, абнахь ахьа маҷхеит, ашәаӷь арыц маҷхеит. Ирфо антәи акәхап изыхҟьо, иаҳа ақыҭақәа рахьгьы, нас ақыҭа, аҿаҩа ақыҭақәа ракәым, Алада, Арха, абрахь Очамчыра, нас иҳаҳауеит Гәдоуҭа. Наџьнатә аахыс ауаҩи агыгшәыги реизыҟазаашьа мариамызт. Анхаҩы лассы-лассы аԥхасҭа ирҭон урҭ. Аҩнытә ԥсаатә инаркны аԥсасеи ашьамаҟеи рҟынӡа абна иара ахәы агоит ҳәа ирыԥхьаӡон аԥсуаа. Амшәқәа зегьы еиԥшӡам ҳәа азгәеиҭоит Ҭенгиз Адлеиба. Иҟоуп арахә рахь иҿкны иҟоу. Знык акәац агьама анырбалак, раанкылара цәгьоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Уи дара ԥсабарала, дара абыржә ҳазҭалаз абри ԥхынҷкәын 15 нахыс, нас иҵегь ҳанқәыԥшқәаз иаҳа ихҭакшәа ҳрышьҭан. Нас аиҳабацәа иҳарҳәон амза 15, дара нас уи нахыс шамаха акы-ҩба рыда рхы шәдырбаӡом, ус иҟаҵәҟьан иара, нас 20 шықәса, 30 шықәса раԥхьа иаҳа аӡынрақәагь ӷәӷәазар акәхарын, раамҭа абыржә ҳазҭоу амза абри ԥхынҷкәын 15, 20 нахыс амш асы ума иамума, итәон, аӡын ртәарахьы ицон, рхы ԥхьаркуан. Изыхҟьо амзаз абри аҳауа изхараҳҵо, аҳауа аԥхаррақәа иҟоу дара, нас уи ԥсабарала дара доуҳала иахәаԥшуазар акәхап, асы ианыҟоума, ахьҭақәа аныҟалоума, уи аилкаара даара хәыҷык ицәгьоуп. Аха ажәытә ашәарыцацәа ирҳәон, асы наулак, асы ныҟәо аԥхьаҟа иҟало мызкы аԥхьа аҳауа рдыруан, заанаҵ рыҽԥхьаркуан ҳәа. Иҟалап, агыгшәыгқәа рхыԥхьаӡара аизҳара мзызс иамазар ауааԥсыра рынхарҭақәа иахьырхыҵыз, абнақәа ахьырацәахаз. Аӡәырҩы ргәаанагарала, агыгшәыгқәа рхыԥхьаӡара аҭышәынтәаларазы урҭ рнырҵәарада даҽа мҩак ыҟам. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара Шьазина Ханагәыаԥҳа абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.